Avrupa'da son dönemde tırmanan İslam düşmanlığının her gün yeni ve endişe verici emareleriyle karşılaşıyoruz. Almanya'da bir camiye yüzlerce polisle saygısız bir şekilde yapılan baskının ne güvenlik kaygısıyla ne de başka bir gerekçeyle izahı olamaz. Bunun adı düpedüz İslam düşmanlığıdır. Bunun benzerini Müslümanlar olarak biz Hristiyanların mabetlerine yaptık mı? سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكثر شيء يدخل الناس الجنة ما قال قيام الليل وما قال الصلاة وما قال صلى الله عليه وسلم قال تقوى الله هذا في القلب تقوى الله ماذا يا رسول الله الشطر الثاني تصور وحسن الخلق تصور حسن الخلق نصف طريق الجنة وتقوى الله نصف الآخر. Je pense qu'un président de la République en France n'a jamais à qualifier le choix éditorial d'un journaliste ou d'une rédaction. Parce qu'il y a une liberté de la presse à laquelle vous tenez à juste titre profondément. Et ensuite, dans notre pays, depuis le début de la Troisième République, dont vendredi, d'ailleurs, nous célébrerons un anniversaire important, on célébrera cet anniversaire des 150 ans de la République, il y a aussi en France une liberté de blasphémer, qui est attachée à la liberté de conscience. Et donc de là où je suis là pour protéger toutes ces libertés. Et donc je n'ai pas à qualifier le choix de journaliste, j'ai juste à dire, en France, on peut critiquer des gouvernants, un président, blasphémer, etc. Après, en face de cela, pour que le débat démocratique tienne, et ça ne vaut pas du tout pour les caricatures, parce que la caricature fait partie justement de cette... Müslümanların içinde bulunduğu bu üzücü manzara emperyalistlere ve İslam düşmanlarına cesaret vermektedir. İslam'ın yükselişinden rahatsız olanlar bizzat kendilerinin sebep olduğu krizleri öne sürerek dinimize saldırmaktadır. İslam ve Müslüman karşıtı söylemler günümüzde batılı siyasetçilerin başarısızlıklarını örtmek için başvurdukları en kullanışlı. Şayet bugün Müslümanlar Irak'tan Yemen'e etnik ve mezhep temelli kavgalarla tüm enerjilerini tüketiyorsa bunun en büyük nedeni Efendimizin sıkı tutunun buyurduğu Kur'an ve sünnetten uzaklaşmamızdır. Daha önce ifade ettiğim gibi bizim ne Sünnilik ne de Şiilik diye bir dinimiz vardır. Bizim dinimiz İslam'dır. İçinden geçtiğimiz bu sancılı ve imtihanlarla dolu dönemde Müslümanlar olarak birbirimizi daha fazla dinlememiz, daha sık fikir alışverişinde bulunmamız gerektiğine inanıyorum. Bilhassa ırkçılık, kavmiyetçilik, mezhepçilik ve terör fitnesi İslam alemini içeriden çökerten sorunlar haline gelmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir Müslümanın nasıl olması gerektiğini tanımlarken Müslüman diğer Müslümanların dilinden ve elinden selamette olduğu kişidir diyerek gayet net sınırlar çizmiştir. Emperyalistlerin bizi Şii, Sünni, siyah, beyaz, Türk, Kürt, Arap, Farisi diye bölmesine müsaade etmeyeceğiz. Birbirimizi etnik kimliğinden, kabilesinden, ırkından dolayı değil, sadece ve sadece Allah için, Allah'ın rızası için seveceğiz. عذرا رسول الله إن قصرت في وصف فإن جمالكم لن يوصفا جاءت قديما ذرة من نوركم قد جمل الرحمن منها يوسفا والله لو جد العباقر كلهم في وصف أفضال له لن تعرفا والله لو ماء البحار بجمعها كان المداد لوصف أحمد ما كفى والله لو قبر النبي تفجرت أنواره للبدر ولى واختفى يكفيه لقيا في السماوات العلى وبحضرة الرب الجليل تشرفا يكفيه أن البدر يخسف نوره لكن نور محمد لن يخسفا صلوا عليه.